No, tak čo si to Ja sa nebudem pripojíme? držať rytmu, ak nebudete spievať. A za tú horu žije. Mali by sme niečo za to činel, dobrý. Ale vlastne ja tu mám dve paličky, že? Hej. Vybrať. Musím sa to vybrať, ale... Dostaneš na ric. Čo? Ešte raz solo, dostaneš hry. Jedna G-forme. Adidas. Jano bude To je na piču, divaj.